Szanowni Państwo, Dominika jest bardzo bliska mojego serca, bo jest pierwszą mojej córki, Amelki. Ona była mamę i babcię poznałem. Naprawdę fajnie. Ściany wokół siebie, marna sztuka. Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego brakuje, tego szuka. Na miły Bóg. Życie nie po to tylko jest wybrać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. Nie aby żyć z siebie samego przegrać. A miły Bóg. Życie nie po to jest wybrać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. Nie aby żyć z siebie samego. Gdzie będzie czas według naszych serc, a każdą z chwil chciało dać nam. Ten dla mnie, dla Ciebie, ten dla mnie, dla Ciebie, nie dla mnie śmierć, oddam ten dla gdzie nas tyle, gdzieś na a każda z nich mi tylko nam. A dla mnie, dla Ciebie, a dla mnie, dla Ciebie nam. Wielkie serce, wielkie brawa dla Paula Sopina. Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, Go!
nie da 110 zł, 100 zł i 1 grosz. Kto da? Więcej. 61 zł. Kto da? Mamy 100 zł. Brawo, brawo. 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi. 150. Brawo dla pani odważnej. Perły będą pani, będzie pani zawsze miała perły. Jest 150 zł. Kto da więcej? 150. 150. Tu jest 160. 160. Nie macie mikrofonu jakiegoś jeszcze? 160. 170. 170. 2 bilety ulgowe do zoo będą. O! 250. 250 zł. Brawo! O, i widzę, że pani jest synkiem. Pójdzie pani do zoo. Zobaczycie przepiękne nasze zwierzęta zamojskie. I jeszcze dokładka jest pluszak. 200 zł po raz pierwszy. 250, 250 po raz drugi i 250, namyślać się, po raz trzeci. Panią zapraszamy. Zapraszamy panią. I co będzie jeszcze dodane? A, to jeszcze będzie do tego dodany prezent. Także mamy 300 zł za ogromne serca. Nasz trzeci. I sprzedane, zapraszamy pana. Wielkie brawa! Brawa dla pana, brawa. Trzy. 300 zł po raz drugi. 300 zł po raz trzeci. Brawo, zapraszamy! Kolejną propozycję, jaką mam dla Państwa, to są gadżety z klubu sportowego Padwa, ufundowane od pani Sylwii Mazur. Tam są 2 torebki. Zapraszamy, czekamy. Oczywiście, że tak. Zapraszamy, panie prezydencie. A ja, proszę państwa, przypominam niezmiennie, pomóżmy w walce o nadzieję na lepsze jutro. Wielkie brawa! Brawa! Ogrzeć troszeczkę, ogrzeć nas brawami. Brawa, chłopaki! Brawo! Zapraszam, oddaję głos. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja tu byłem już parę razy, też udało mi się coś wylicytować piękny dzban pana Radosława Teterycza, ale jeden pan wylicytował obiad z prezydentem za 1500 zł. Także gratis dostanie wizytę w ratuszu, kawę, pewnie pójdziemy do podziemi. No wolałbym, żeby to była kobieta, no ale jest pan. Słuchajcie, my tak wcześniej rozmawialiśmy o marzeniach i planach Dominiki. Ja jak byłem u Dominiki, ona powiedziała mi, że jej marzeniem jest podróż kamperem. Chciałaby zwiedzać Europę, chciałaby zwiedzać świat i my to marzenie jej spełnimy. I wyobraźcie sobie, że my wszyscy razem, teraz, wspólnie wsiadamy do tego kampera i jedziemy z nią razem po tej Europie. Ja jej obiecałem, że wypożyczę tego kampera i gdzieś ją zawiozę. 250 to już dużo. 250. 250. 300? No to już jest dużo. 350. 350. Czy ktoś przebije? Czy ktoś przebije? 350 po raz pierwszy, 350 po raz drugi i 400. No, fajnie. Czyli dołożymy. Coś jeszcze dołożymy, bo 400, co mamy do dołożenia? W kamperze nie. Nie zamierzam być w kamperze z kurami, nie, to przesada.
Bo Dominika powiedziała, że lubi kury i chciałaby mieć takie małe statko, żeby tam mieć te zielononuszki, żeby jajka nie sprzedawać, tylko rozdawać ludziom. Brawa dla nich, słuchajcie, brawa. I teraz też bijecie brawa dla siebie, bo to wszyscy, którzy tutaj jesteśmy, doskonale wiemy, po co tu jesteśmy. Ja dziękuję Młodzieżowej Radzie Miasta za to, że się podjęła tego trudu, bo to tak wydaje się, nie jest łatwo. Kołom gospodyń wiejskim, które dzielnie upiekły ciastka. Jesteście wielcy, jesteście niesamowici. Ja bardzo wam dziękuję za to. Też bardzo dziękujemy za wszystko. To jeszcze babcia niech coś powie. Proszę Państwa, ja dużo nie lubię mówić. Licytujemy coś, ale to jest piękna rzecz i to jest dzisiaj młodzież mówi dla facetów.